Үүммүт үтүө күнүн күндү көрөөччүлэрбит эһиги бу Дьокуускай биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү күннээххэ Созвездие библиотекам олоҕу кытта тэтимнээхтик тэҥҥэ хардыылыыр. Бу көрөр ааҕааччы билиэтинэн библиотека араас тэрээһиннэригэр сылдьарга кыах бэриллэр. Киһи хараҕа хатанар, астына көрөр, киһи сайдар суолун саҕар Созвездие библиотека бырайыактарын туһунан билсиэхпит. Саҥа көлүөнэ библиотеката аатын ылбыппыт үһүс сылыгар барда. Онон кэккэ ситиһиилэр да, ыарахаттар да бааллар. Эппиэтинэс биллэн турар үрдүүр, үлэ тэтимирэр, ардыгар хас муннугу барытын туһанар кыһалҕа тириир балаһыанньата үөскээччи. Бу турар экспозиционнай зонабытыгар ый аайы уларыйа турар араас темалаах быыстапкалар, сороҕор маастар-кылаастар ыытыллаллар. Аҕыйаҕын ааттаатахпына, норуоттар бэргэһэлэрин быыстапката буолбута, мөлтөхтүк истэр оҕолор интернат оскуолаларын иитиллээччилэрэ оҥорбут үлэлэрин көрдөрүүтэ, Донрыткын оһуорун удьуорун оһуордара диэн ааттаах эбээн маастардарын оҥоһуктара, Саха сиригэр биллэр фотограф Валерий Стефанскай үлэлэрэ тура сылдьыбыттара. Ааспыт сыл норуот ускуустубатын сылынан биллэриллибитэ, онно сыһыаннаах тэрээһиннэртэн ааттаатахпына, холобура, эбээн норуотун иистэнньэҥэ Аксинья Ивановна Ефимова кытта көрсүһүүгэ кини эбээн норуотун оһуордарын оҕуруонан таҥаска тиһэрин баҕалаахтарга уһуйбута кэрэхсэбили ылбыта. Олорор сирбит дьайыыта эбитэ дуу, халлааҥҥа көтөр баҕалаахтар элбэхтэрин көрдөрүүтэ дуу, Гагарин аатынан уокурукка олохтоохтор кыра эрдэхтэриттэн халлааҥҥа талаһаллар. Ол иһин салгыҥҥа көҥүл көтөр змейдэр бэстибээллэрин былырын управаны кытта холбоон ыыппыппыт. Ол тэрээһини дьон ордук оҕо аймах олус сөбүлээбитэ, онон үгэс курдук сыл аайы ыытыллар диэн санаалаахпыт. Быйыл даҕаны сорохтор эрдэттэн, кумааҕыттан, хордуонтан, интернеккэ араас сүбэлэр бааллар, матырыйаал атыланара элбэх, оҥорон таһаараллар, эбэтэр бэлэми атыылаһаннар, аҥардас оҕолорун гаджеттан тэйитэн, аралдьытар, сибиэһэй салгыҥҥа сырытыннарар баҕаттан кэлэн кыттыахтара диэн улахан эрэллээхпит. Бэстибээл былырыын холобура Ворота Якутска диэн сквергэ ыытыллыбыта, быйыл ханна буолара чопчуланнаҕына хайаан даҕаны эрдэттэн биллэриэхпит. Хас биирдии библиотека тус-туспа буочардаах, хайысхалаах буолар. Ол быһыытынан биһиги миссиябыт эйэлээх олох саамай сүрүн көрдөбүлэ араас норуоттар доҕордуу сыһыаннарын өрө тутуу, бэйэ-бэйэҕэ болҕомтолоох сыһыанын тарҕатыы. Бу кэнсиэпсийэнэн 2012 сылтан хайдах арыллыахпытыттан үлэлээн кэллибит. Былырыын Созвездие библиотека 10 сылын туолбута. Онно анаан уруккуттан бииргэ үлэлиир уонна саҥа сибээс олохтуур сыалтан общиналар бэрэстэбиитэллэрин уокурук олохтоохторун кытта көрсүһүннэрбиппит, онно культуралар бэстибээллэрин тэрийбиппит. Кэлбит ыалдьыттар дойдуларын тустарынан, кини культураларын, үгэстэрин тустарынан кэпсээбиттэрэ, ыллаабыттара, үҥкүүлээбиттэрэ, бэйэлэрин бүлүүдэлэрин амсатан сүрдээх истиҥ көрсүһүү ааспыта. Өссө биир саҥа сүүрээммит диэн Саҥа дьыл иннинэ үс өрүттээх сөбүлэҥ түһэрсиитэ буолбута биһи библиотекабыт базатыгар. Ыччат управлениетын, Гагарин аатынан уокурук салалтатын уонна кииннэммит библиотекалар ситимнэрин дирекцията икки ардыгар биһиги библиотекабыт базатыгар ыччаты кытта туһааннаах үлэ ыытар туһунан докумуоҥҥа илии баттаабыттара. Онон саҥа тэриллибит ыччат киинэ «Время первых» диэн ааты ылан үлэтин саҕалаата. Бардовскай ырыа киэһэтэ буолбута, эрэллээх хамаанда тэринии кистэлэҥнэрин арыйар тренинг дьарык ыытыллыбыта. Ону таһынан эдэр дьон волонтерство туһунан лекция истибиттэрэ. Бу манна медицина уонна кыайыы волонтердара сүрдээх көхтөөхтүк кыттыбыттарын бэлиэтиэххэ наада. Киини салайар Хүрбэ төрдүс оскуола үөрэнээччитэ Тимур бэйэтин хамаандатын кытта волонтер быһыытынан араас өрүттээх тэрээһиннэрбитигэр куруук көмөлөһөрүн биһиги олус сыаналыыбыт уонна маннык көхтөөх ыччаты кытта үлэлиирбититтэн астынабыт. Пушкинская карта диэн Россия үрдүнэн үрдүнэн киирэн ыччаты культураҕа чугаһатар сыаллаах биһиги региоммутугар күүстээхтик тарҕанан эрэр. Онон, онон сибээстээн электроннай услугалары оҥорор сектор чугас, чугастааҕы оскуолалары кэрийэ сылдьан Пушкинская карта оҥоробут. Онно он түттэртэн хүрбэкки саастарыгар диэри эдэр дьон сыл устата 5000 суммалаах араас тэрээһиннэргэ, кинотеатрдарга, библиотекаларга, музейдарга уонна театрдарга сылдьар кыахтаналлар босхо. Это Пушкинская картан. Сорох үөрэнээччилэр бэйэлэрэ паспордаах, СНИЛСтаах уонна телефоннаах кэлэннэр манна библиотекаҕа оҥоттороллор. Маны таһынан госуслуга уонна Е-Якутия порталларга нэһилиэнньэҕэ били то заявление биэрэллэрэ көмөлөһөбүт. Сүрүннээн туох профиль подтверждениетыгар уонна бастан били паролларын умнаннар кэлээччилэр. Дьоҥҥо-сэргэҕэ эргиччи туһалаах буолуу библиотека сүрүн сыала. Манна олохтоохтор электроннай эйгэҕэ кэккэ ыарахаттары көрсөр түгэннэригэр мантан кэлэн сүбэлэтиэхтэрин сөп. Биһиги саҥа саҕалаһаммыт, холонуубут быйыл литературное свидание диэн сулумах дьоҥҥо билсиһии киэһэлэрин тэрийэн ыыттыбыт. Ол тэрээһиммит үчүгэйдик ааста. Бастаата туран хүйбаҕастар тоттоох саастарыгар дылы. Онтон отуттоҕустартан дьонун тоҕустарыгар саастаах дьон ыҥырбыппыт. Дьон олус сэргэһэтэ, сөбүлэһэтэ диэххэ сөп. Ол сыала диэн бэйэ-бэйэлэрин кытта көрсөн, биир санаалаах, биир интэриэстээх дьон билсэн булустунар диэн баҕа санааттан тэрийдибит. Кэлбит дьон бары биэчэр олус сөбүлээтилэр. Барытын бэркэ истиҥник ааспытыттан, дьон сөбүлээбититтэн өссө даҕаны ыытар баҕа санаалаахпыт. Биллэриибитин соцсеть нөҥүө таһаарбыппыт. Кыттыан баҕалаахтар ссылканан киирэн анкета толороллор. Уонна буолар күнүгэр кэлэллэр этэ, кэлбиттэрэ. Хас биирдии кэлбит киһиэхэ номер ананар. Уонна бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэллэр. Онно былаана кэрэ аҥардар олороллор. Онтон эр дьоннор былаана хас биир киһини кэпсэтэргэ 5 мүнүүтэ биэрэбит. 5 мүнүүтэ кэпсэтэллэр. Уонна иккис киһини маннык төгүрүччү бар бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэллэрин тухары эр киһини. Бастакы тэрээһиммит, конечно, наһаа долгуйбуппут. Дьоннор кэлэллэр дуу, суох дуу диэбит курдук. Онтон уже бастакы тэрээһиммит ыыппытым кэннэ элбэх баайы этии киллэрэн, өссө даҕаны атын возраст атын саастаах дьоннорго ыыппакка диэн иккис тэрээһиммитин ыыппыт. Бу билигин көрөргүт курдук биһи кинозаллаахпыт улахан баай киэҥ баайы. Ол былырыҥҥыттан ыла Чукотскай автономный округ киин куоратыгар Анаадырга Золотой ворон диэн норуоттар ыккардыларынааҕы киинэ фестиваль ыытылла турар. Онно биһиэхэ биһи библиотекабыт ол кинилэри көрдөрөр чиэскэ тиксэн быйыл иккис сылбытын киинэлэр босхо көрдөрөбүт. Гран-при хаһаайынын дьүүллүүр сүбэ буолбакка, норуот көрөөччү бэйэтэ талар. Быйылгы киинэ көрдөрүүбүтүн биһиги биир дойдулаахтарбыт Максим уонна Евгений Арбугаевтар «Выход» диэн Оскар премиятыгар биэс чулуу киинэ иһигэр киирбит документальный киинэлэри саҕалаабыппыт. Оннук номнуо Дьулуур, Белый ангел тундры, Дети войны, Плакать нельзя диэн кинилэри көрдөрдүбүт. Иккис нүөмэрдээх балыыһаны кытта элбэх тэрээһин ыытыллынна. Ол курдук аан дойду дьахталларын күннэригэр манна ыытыллыбыта уонна медсестра күнүгэр эмиэ медсестралар күрэхтэрэ манна ыыппыттара. 2023 сылга Созвездие библиотека үлэтигэр саҥа сүүрээн баар буолла. Библиотека үлэтин ис хоһооно саҥа проекттарынан киэркэйэр. Бу проекттар эдэр ыччаттарга аналлаах буолаллар да. Уонна кинилэр сыалларынан буолар библиотека бэйэтин эдэр дьоҥҥо, эдэр дьон киэҥ араҥатыгар билиһиннэрии уонна неформальнай обстановкаҕа кинилэр кэлэннэр туох эрэ үчүгэйгэ үөрэх ылан, нууччалыы эттэххэ, бу образовательнай практиканы олоххо киллэрии буолар уонна кэнникитигэр буоллаҕына сыыйа бу үлэни кинигэни кытта сибээстээһин буолар. Бу эдэр ыччаты кытта үлэбит сүрүн хайысхатынан буолар эдэр ыччакка аналлаах сыантыры тэрийии тэрийбиппит буолар. Ол туһунан уже кэпсээтилэр. Онтон мин буллаҕына манныгы кэпсиэхпин баҕарабын. Былырыын алтынньы сылтан саҕалаан биһиги Пушкинская карта диэн федеральнай программанан проекка кыттыһан үлэлээн эрэбит. Бу проект 14-22 саастаах оҕолорго аналлаах уонна бу кинилэргэ социальнай өйөбүл курдук буолар. Биһи ону барытын билэбит, үчүгэйдик кинилэр босхо театрдарга, кинотеатрдарыгар, концерттарга, музейга сылдьыахтарын сөп. Аны бу былырыыҥҥыттан саҕалаан кинилэр библиотека тэрийэр тэрээһиннэригэр эмиэ сылдьыахтарын сөп буолла. Онон бу Пушкинскай картанан биир библиотекабыт үс тэрээһини ыыттыбыт. Бу тэрээһиннэр, конечно, айас саҥа сүүрээн буолар биһи үлэбитигэр. Ол иһин биһиги эмиэ үөрэнэбит. Бу тэрээһини хайдах тэрийэри, иҥини бэйэбит үөрэнэбит. Уонна этиэххэ наада бу муниципальнай куорат муниципальнай библиотекаларын истэригэр библиотека биир бастакынан бу үлэни саҕалаата. Сөп. Уонна бастакы холобура тэрээһиммит Пушкиҥҥа аналлаах этэ. Пушкиҥҥа аналлаах «Космос Пушкина» диэн иммерсивный быыстапка оҥорбуппут. Сөп. Онно ыалдьытынан буолбута коллекционер, библиотека доҕоро Агафья Семеновна Федорова. Кини олоҕун тухары мунньа сылдьар Пушкиҥҥа аналлаах малын-салын коллекциятын аҕалан наһаа үчүгэй биттэхэй быыстапка туруорбуппут. Оҥоһуллубута уонна оскуола үөрэнээччилэрэ, студент оҕолор холобура бу Пушкин олорбут үйэтигэр кылгас кэмҥэ баар буолбут курдук сананан олорон, ол иһин иммерсивная, иммерсивная выставка диэн ааттаммыта. Бу кинилэр Пушкин үйэтигэр баар буолбут курдук сананан олорон, Кинилэр буоллаҕына бу Пушкин өлбөт-сүппэт айымньыларын, кини секретнай кодун туһунан бу уруккута математика учууталын идэлээх киһи хайдах курдук Пушкин лирикатыгар абылатан сылдьарын уонна кини муспут бу холобура кып-кыра луупанан эрэ ааҕыллар кинигэлэрин илиилэригэр тутан көрөн уонна эбэлэрин эһэлэрин кэмнээҕи маллары эмиэ көрөн астыммыттара уонна Агафья Семеновна бэйэтин бу Пушкиҥҥа тапталын сиэнигэр сиэнигэр иҥэрбитин сиэн кыыс Машенька наһаа үчүгэйдик оҕолорго вот хоһоон Пушкин хоһооннорун аахпытын эмиэ сөхпүттэрэ уонна бу билигин бу коллекция маллара маллара холобура билигин семейный реликвия курдук буолбуттар онон бу Пушкиҥҥа таптал кини лирикатыгар таптал көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэр курдук буолбут эбит. Уонна иккис тэрээһиммитинэн буолбута бу сэтинньи ыйга мастер-класс «Фигура человека» диэн мастер-класс ыытыллыбыта. Онно эдэр художник Екатерина Суржанинова харандааһынан уруһуй приемнарын, техникатын көрдөрөн эмиэ оҕолор интэриэстэрин таппыта. Уонна бу февраль ыйга, олунньу ыйга биир эмиэ интэриэһинэй мастер-класс буолан ааспыта. Ол «Тайны анимации» диэн этэ. Ону ыыппыта сахалартан бастакы режиссер, аниматор, художник, иллюстратор уонна өр сылларга «Союз мультфильм» диэн бу биһи дойдубут главнай киностудиятыгар өр сылларга үлэлээбит Октябрина Михайловна Потапова ыыппыта. Кини дэгиттэр талааннаах буолан уонна баай уопуттаах специалиһа биллэр буолан, кини эдэр ыччат болҕомтотун сүрдээҕин таппыта уонна оҕолор элбэҕи билэн-көрөн, үлэлэрин түмүгэ уруһуйдаабыт, холобура, уже мультфильм буолан тахсан компьютерынан уже көрбүттэрин, онон астынан барбыттара. Уже үлэлэрин түмүгэ сразу көстөн. Уонна Октябрина Михайловна оҕолорго эмиэ бу анимацияҕа аналлаах викторина ыыппыта. Ол викторина кыайыылааҕар була кини сэдэх, сүрдээх сыаналаах Ковалевская анимация туһунан кинигэтин бэлэхтээбитэ уонна бэйэтин бэйэтин үлэтигэр, бэйэтин олоҕор анаммыт «Очарованная анимация» диэн кинигэни кини автограф суруйан оҕолорго бэлэхтээбитэ. Бу мастер-класс уопсайынан үс чаас устата ас буолбута, ол гынан наһаа түргэнник ааспыт курдук этэ, потому что интэриэһинэй бөҕө буоллаҕа дии. Уонна түгэнинэн туһанан этиэхпин баҕарым, бу кулун тутар сүбэ биэс күнүгэр эмиэ биир интэриэһинэй мастер-класс буолуохтаах. Кини акварельная флористика диэн, ол аата били акварелинан үүнээйилэри уруһуйдааҥҥа аналлаах мастер-класс буолуохтаах. Бу билигин киэҥник тарҕанан эрэр акварельный скетчин диэн техниканы техникаҕа аналлаах мастер-класс буолуо. Ону ыытыаҕа. Идэлээх дизайнер, арт-студия опыттаах педагога, дизайнер Анна Пермякова ыытыаҕа. Онон эдэр дьону быйыл бу кулун тутар сибиэс күнүгэр эмиэ бэйэбит библиотекабытыгар ыҥырабыт. Онон уопсайынан эттэххэ, түмүктээн эттэххэ, бу маннык тэрээһиннэр эдэр дьоҥҥо туох эрэ үчүгэйгэ үөрэнэн, саҥаны билэн-көрөн, астынан бараллар. Биһиги эмиэ бу маннык үлэни ыытарбытыттан эмиэ сүрдээҕин үөрэбит. Араас функциональнай зоналардаах буоллаа дии. Функциональнай зоналардаах. Холобура бу биһи олорор хоспут зал индивидуальной работы. Манна кэлэн чуумпуран олорон эмиэ үлэлиэхтэрин сөп, бэйэлэрин ноутбуктарын аҕалан ииннээн чуумпуран олорон үлэлиэхтэрин сөп. Уонна холобура кэпсэтии иҥин ыытар эмиэ оннук коворкинг центр диэн баар, онно кэлэн эмиэ үлэлиэхтэрин сөп. Оннук эҥин араас биһиэхэ итинник обстановка уларыйа сылдьан үлэлиэххэ сөп. Онно улахан залда баар концертнай эҥин даҕаны программалар буолуохтарын сөп. Педагог уонна наставник сылыгар аналлаах эмиэ биир тэрээһин буолуохтаах. Онно биһи бу оскуола 30 нүөмэрдээх Кузьмин аатынан оскуола быйыл 50 сылын туолар сөп. Ол онно өр сылларга хара маҥнайгыттан үлэлээбит биир педагог-наставник баар. Людмила Васильевна Латынцева диэн мин кини кинини ыҥыраммын эмиэ көрсүһүү оҥоруохтаахпын. Уонна оттон былааннарбар эмиэ наставниктар биһи олохпутугар элбэх буоллахтара дии. Ол иһин холобура бу СМИ даҕаны үчүгэй биллэр холобура журналистары ыҥыраан, наставник курдук эмиэ билиһиннэрэн, тутааччылар да истэригэр баар буолуохтарын сөп. Оннук наставник дьоннор ол оннук былааннаах үлэлиэхпитин баҕарабыт. Өссө биир үтүө сонуммутун кэпсиибит. Биһиги 2022 сыл бүтүүтүгэр конкурс биллэрбиппит. Библиотека бэлиэтин талыыга. Дьэ онно арааһынай варианнар киирэннэр, ол конкурс түмүгүнэн Астра диэн ааттаах маннык наһаа үчүгэйкээн кыыс кыайыылааҕынан тахсыбыта. Бу Астра аата тэрини халлааҥҥа олорор, сулустары кытары кэпсэтэр уонна биһи библиотекабытыгар сотору-сотору ыалдьыттыы кэлэр. Биһиги эдэр сааспыт, уон эрэ саастаахпытын көрүмэҥ, биһи наһаа элбэх доҕоттордоохпут, партнердардаахпыт. Онтон биирдэстэрэ Николай Егорович Мординов Амма Аччыгыйын аатынан оҕо издательствота Кэскил диэн ааттаах бары билэр буолуохтааххыт. Ол издательствоны кытары эмиэ доҕордуу сыһыаннаахпыт. Дьэ кинилэр Колокольчик уонна Чуораанчык сурунаалга бу биһиги аастарабыт туһунан бэйэбит айбыт остуоруйабытын манна бэчээттээбиттэрэ бу көрдөрөн турабын. Сөп? Бу сулусчаан Астра аны билигин бу саҥа сылга норуот остуоруйаларын кытта билиһиннэриэҕэ. Бастакы нүөмэрэ ахсынньы бүтүүтэ тахсыбыта, бэчээттэнэн биһиэхэ элбэх остуоруйалар, араас омук норуоттарын остуоруйалара бааллар. Онон фондабытыгар эппиэттиир, фондабыт онно төһөп түбэһэр диэххэ сөп. Былаан киэҥ, Астарабыт туох баар тэрээһиннэргэ бардыгар кыттар, наһаа үчүгэйдик оҕолору кытары оонньуур. Биһиги библиотекабыт сүрүн девиһэ кинигэ норуоттары арыйар аан диэн. Книга «Открытая дверь к другим народам». Ону араас тылынан суруйаммыт бу биһиги аан бастаан ааҕааччыларбытын онон көрсөбүт. Те биһи Астра биһи билигин библиотекабыт туһунан көрдөрүөхпүт. Ол инниттэн сайтка киирэбит. Сайтка буоллаҕына этиллибитин курдук 18 филиал баар. Онтон бэйэбитигэр наадалаах биһиги библиотекабытын сулустар бөлөхтөрө созвездиены булабыт. Уонна дьэ биһи библиотекабыт солуннарын сайтка туох кэпсиир эбитий көрүөхайыҥ. Бу көрүҥ бу барыта филиаллар уонна созвездие диэни булан бараммыт баттыыбыт. Кини солуннара, туох быыстапкалар буола тураллара, ханнык тэрээһиннэр ыытыллыбыттара барыта манна көстөр. Барыта бу манна киирдилэр. Туох баар холобура февраль биһиэхэ кыраһыабай тыл ыйа диэн ааттанар. Ол оннон аллаах тэрээһиннэрбит эмиэ түмүктэрэ хайдах тахсыбыта, декада сыалай барбыта. Төрөөбүт тылга аналлаах декада. Ол түмүктэрэ хайдах түмүк буолбуттара барыта көстөр, манна кэпсэнэр. Били түргэн билсиһиилэрбит эмиэ бааллар. Статьяны сонно тута бэчээттээн таһааран иһэбит. Бары истибиккит буолуо, Саха сиригэр авиационно-космическай кластер тэриллэн үлэлиир. Онон буоллаҕына биһиги авиацияҕа эмиэ сыһыаннаах тэрилтэ буоларбыт быһыытынан кинилэри кытары эмиэ онно үлэҕэ кыттыһабыт. Уонна Гагарин аатынан округка Малая авиационная академия диэн үлэлиир. Онно бу округ сүрүн тэрилтэлэрэ управа, библиотека, үс улахан оскуола бар манна үрбэ төрдүс, отутус уонна 36 нүөмэрдээхтэр. Ону кытары аэропорт. Аха. Ол тэрилтэлэр бары кыттыһан уопсай тэрээһиннэри ыытабыт. Сылай араас юбилей, ханнык эрэ бэлиэ событиялар буолаллар. Ол иһин буоллааны холура ааспыт сылга Алсип 80 сылын бэлиэтээбит эбит буоллахпытына, онно эмиэ араас тэрээһиннэр буолбуттара. Биһиги библиотекарьбыт Екатерина Дмитриевна онно клуб документального кино в кадре Якутия диэн үлэни иилээн саҕалаан ыыппыта. Онно араас киинэлэри оскуола оҕолоругар кинилэр историяны биллинэр диэн, бу былыргы норуоттарын туһунан элбэҕи үөрэттинэр диэн эмиэ оннук сыаллаах оруктаах экскурсиялары да ыыта сылдьыбыта. Уонна уопсайынан туох баар авиацияҕа сыһыаннаах, ол историятыгар сыһыаннаах тэрээһиннэргэ барытыгар кытта сатыыбыт. Уонна оттон биллэн турар научно-практическай конференциялар, эҥин диэн оскуолалар эмиэ ыыталлар. Бу өссө биир улахан кыайыыбыт диэн быйыл Васильев Михаил Егорович 85 сааһыгар аналлаах биобиблиографическай ыйынньык саҥа күн сирин көрдө. Тоҕо бу туһунан кэпсиигин диир буоллаххытына, бу манна чопчу сыһыаннаах биһиги үлэһиппит Туяра Федоровна Яковлева составитель быһыытынан бу кинигэҕэ киирдэ. Кини Санкт-Петербурдааҕы университет, гражданская авиация университетын филиала биһиэхэ баар буолбат да, ол үлэһитин кытары тэҥҥэ кинилэр бу хомуйан, өр кэмҥэ үлэлээн, оҥорон таһаарбыт үлэлэрэ буолар. Ол иһин Васильев Михаил Егорович кинигэтин презентацията бастакы тэрээһинэ муус устарга буолаары былааҥҥа баар. Бу мааҕын этиллибитин курдук чугастааҕы партнердарбыт араас тэрээһиннэригэр эмиэ кыттыһабыт. Холобура, иккис нүөмэрдээх балыыһа үлэһиттэрэ бэйэлэрин илиилэринэн оҥорбут оҥоһуктарын манна биһиэхэ быыстапкаҕа хаалларбыттара. Бэйэлэр наһаа үчүгэй тэрээһин биэчэр тэрийэннэр манна кэнсиэрдээх бырааһынньык нүөмэрдэрин көрдөрбүттэрэ. Ити курдук элбэх былааннаах, саҥа ситиһиилэрдээх уонна уларыйыыларга бэлэм биһи коллективпит үлэтин торумнаан өссө даҕаны салгыы үлэлии турар. Өссө даҕаны элбэх былааннар күүтэллэр.